jo Riang. Den antam ang sawah. Masuak si lubang lah. Ndak kau ah. Ko anaknyo baru. Amaknyo ko tibo. Ngangoi pasal. Oh, iko nan di patingginyo ke? Iko kan? Iko dasar, Pak. Oh, astagfirullah. Itulah lah tipih jadinyo. Iko dasar, Pak. Barang sakali. Survei kegiatan sentra produksi, kelompok 20% sawah lurah. Ko malunakan jalan dipakai mambas nan lamo, paleba sapek lah tu. Lah leba tu dari tapi tu ka situ ah. Haiya. Tu ko jotok cako jo, jadi mandaki saketek ko nan bailak nyo kan. Ah, tu mantap tu best awak ko dapek kan model iko best yo kan. Itu yang meleset tadinyo. Itu kan ado sekitar 20 tu, ah. Iyo, 20 meter. Jadi panjang kini, Kip, 180 ah? Ko Cik Jawi kawan awak siko. Kue ulang tahun. Ujung jalan. Kita kembali. Ko nan rumah Pak De, Lan? Nah, Pak. Hah? Iya, Pak. Iko rumah sia ko? Oh. Apo yo, sana yo. Tanah induaknyo, Pak. Oh, ngaku induaknyo? Ya, apa tu jadi ya, Mak? Oh. Jadi, dek, apo, mintak tanahnyo. Mintak ka bakonyo, ya? Ya. Di bako bagian. Lah, soalnyo anak iro tu. Banyak kini kan anak ndak tahu dia tu. Eh, pulang nak. Galak ke? Ketawa ente. Lah pulang dari sawah ko, lah bakubang. Galak. Pandan Katuri. Oh. Cik anjiang. Wow, wow. Tidak ada helm deh. Ha.